Baba oyingcwele, siletha Baba udumo kuwe, wena Nkosi ongakalongozeli, wena Baba ongahlulwa lutho, Baba wethu ongcwele, unguba yethu wena, unguNkulunkulu ophilayo, ungokuqala ungokugcina, Baba egameni likaJesu, wena Baba osikhomba imangaliso sakho, Nkulunkulu ongcwele, siyabonga, sila sikhona namhlanje ngawe Nkosi, Baba egameni likaJesu, bayethe isigodlo samazulu ngegama likaJesu, phakama Nkosi yamakhosi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba wethu ongcwele, yimanjalo babona amandla, bonakala khazimula, wena wenza imihlola njalo ngegama likaJesu. Babona amandla, udumo lufanele wena ophethe ukuphila kwethu egameni likaJesu. Yini ayizamayo? Kungenxa yamandla akho, kungenxa yobukhulu bakho, wena Nkosi uyabonakala ungcwele. Phakama Nkosi, ubonakale namhlanje egameni likaJesu. Hamba hamba kule ndawo, bonakala kule ndawo, wena Nkosi ungumlilo odlayo, ungumlilo oqothulayo. Ngegama likaJesu Kristu siyacela, siyancenga phambi kwakho ukuthi le nkonzo ayibe khona nobukhona bakho. Bonakala Nkosi ngamandla akho, bonakala ngenkazimulo yakho. Labo Nkosi abagulayo baphiliswe, abathwele imithwalo abathulwe yona, Baba bagijelwe imimoya ayisuke. Baba lenkonzo ayibonakale ukuthi inkonzo yakho, Baba wethu onamandla, egameni likaJesu. Phakama Nkosi yami, amandla abantu baphiliswe. Bonakala Nkosi yami oyingcwele kulabo Nkosi abagula izinyawo, babakhophoza igazi lakho laphansi, Baba sime phezu kwalo Baba, bese uyabakhulula Nkulunkulu wethu, Baba wethu namandla, Nkulunkulu ongcwele wonke.